Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭа ҳалагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иаанацҳауа аинформациала. Сааҭқәак раԥхьа Аҟәа ақалақь уахьалало Ачадара аҳаблаҿ иҟалаз амҩатә машәыр иахҟьаны иҭахеит аӡбаратә системаҿы акыр шықәса аус зухьаз Русҭам Чагәааи иара убас аԥсҟы зкыз Иури Самушиеи. Амашәыр шыҟалаз аилкааразы аусҭҵаара хацыркуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын абзарамза 20 рзы имҩаԥысыз ареспублика аиҳабыра реилазаара раԥхьатәи аилатәара. Атәыла ахада иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟа аиҳабыра рҿаԥхьа инагӡатәны ишьҭоу аусқәа шмаҷым. Аиҳабыра русураҿы ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аекономикеи афинансқәеи, иара убасгьы асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбараҿы Урыстәыла ацхыраара анаҩсгьы, ҳара иҳалшо шмаҷым, ҳусура ишахәҭоу еиԥш еиҿкааны имҩаԥаагар. Шәарҭ ибзиаӡаны ижәдыруа аусқәа рынагӡара алшара шәоуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Хымԥада иаҭахуп хамеигӡарыла аусура. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Рынагӡара азыҳәан иҟаҵатәу маҷӡам, ҳарҭ иҳамбар алшаӡом иара ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа шымариам. Абарҭ зегьы ҳрызхәыцны, ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьагьы, ҳарҭ ҳфинанстә ҭагылазаашьа, ҳекономикатә ҭагылазаашьа, абарҭ зегьы ахәшьара рыҭан, ҳа ҳаздымгылаз, ҳа ҳазцымныҟәаз, даҽаӡә дааины, даҽакала дҳацныҟәоит ҳәа агәаанагара аӡәыр ишәымазар, уи ииашаӡам. Иҳацхраауеит, аха изыцхыраауа зхы иацхраауа иоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа ахада иеилиркааит амца арцәаразы аусурақәа шеиҿкаауа атәы. Ситуация очень сложная. В Псху мы вчера пробовали там хотя бы найти что-то, но Очак просто покрыто как белое полотно. На самолёте облетали там вот этот район сам, а так, в принципе, Сухумский район. Вот сейчас сегодня дали, что опять загорание. Сейчас они с 8 утра работают, и вертолёт работает, и самолёт работает. Море, слава богу, штиль, он с моря берёт, вчера свыше 100 тонн вытащил. Атәыла ахада убри аан иазгәеиҭеит асовет аамҭазгьы Аԥснытәи ашьхақәа рҟны абна амца анацралоз шыҟаз, аха уажәтәи амҽхак акыр иҭбаауп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапы ианиҵеит Урыстәылатәи аҳаирплани авертолиоти аҭыԥантәи амцарцәаҩцәеи русура дахылаԥшырц. Аилатәараҿы иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттә афондқәа реиҭарҿиара азҵаара иалацәажәеит. Фонд социального страхования и охраны труда Республики Абхазия реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, Фонд социального страхования. Фонд обязательного медицинского страхования реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, будет именоваться Фонд обязательного медицинского страхования. Государственный внебюджетный фонд инвалидов Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов реорганизовать в государственное учреждение Министерства здравоохранения и социального обеспечения Республики Абхазия, в государственный внебюджетный фонд инвалидов Отечественной войны народа Абхазии 92-93 годов. Дорожный фонд Республики Абхазия реорганизовать в государственное учреждение Государственного управления Республики Абхазия по строительству, Дорожный фонд. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит 2020 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа амедицинатә реабилитациа рахыжьреи агәабзиарахьчара аминистрра кадрла аиқәыршәареи рзы хықәкылатәи апрограммақәа. Убасгьы ишьақәырӷәӷәан арԥҳа чымазара змоу Аԥсны ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы хықәкылатәи апрограмма. Иахьатәи аамҭазы ари ачымазара рцәа иалоуп 161-ҩык. 2020 шықәсазы Аԥсны аҩныҵҟеи уи анҭыҵи ҽыхәышәтәра ицо ирзоужьуп 50 миллион мааҭ, ишьақәырӷәӷәан ари апрограммагьы. Убри аан агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит Аԥсны ауааԥсыра 59 000-ҩык Урыстәылатәи ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса шроухьоу. Дара рахьтә 3000-ҩык инарыцны ари ашәҟәы рхы иархәаны Урыстәыла рҽырхәышәтәхьеит. Амедицинеи асоциалтә еиқәыршәареи русқәа рзы ишьақәырӷәӷәан егьырҭ апрограммақәагьы. Аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит 2020 шықәса рзы аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа апроект. Аԥсны аиҳабыра ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит убасгьы ареспублика Никарагуа аиҳабыреи дареи ақыҭанхамҩеи акультуреи аҵарадырреи аспорти русқәа аҟны аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵара. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба аҳасабырба ҟаиҵеит аԥхынтәи ахәыҷтәы ԥсшьарҭа «Ажәеиԥшьаа 2019» шымҩаԥысыз азы. Апрограмма хықәкы хадас иаман Аԥсны ашкол хәыҷқәа араионқәа зегьы рҟынтәи иалԥшааны, ргәабзиара арӷәӷәара, рпатриоттә ааӡара, аҩаӡара ашьҭыхра, Аԥсны аԥсабара дырҵара, хаҭала иара аԥсабара аиҷаҳара, ахатәы бызшәа агәыбылра, аҳаракра, аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа рырҿиара, рышьақәырӷәӷәара ҳәа убас ахықәкқәа иҵегьы зҵаара хаданы иқәгылақәаз иреиуоуп аҵара ааӡаратә программақәа абарҭ ахырхарҭақәа рыла азнеишьа ҿыц аԥшаара, аԥҵара. Аиҳабыра убасгьы иалацәажәеит, ақәҵарагь рыдыркылеит ҭагалани ааԥыни аԥсыӡкра шеиҿкаахо азы. 1920 шықәса рзыҳәаны абраҟа амшын Еиқәа Аԥсны иахьаҿықәу 110 000, 120 000 тонна рҟынӡа ииасны ицароуп. Аха убрахьынтәи акразыҳәаны, иара мыӡырц азыҳәаны, 40, 40 000 тонна ҳәа абас иҟоуп, аха ишьақәырӷәӷәоуп 35 000 тонна хамсакра. Абас еиԥш изыҟоу аицәажәараҿ изыҟаҳҵаз убриоуп, ҳара Урыстәыла Афедерациеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп, абри аԥсыӡ акомиссиа иадҳәало, уаҟа зҵаара ықәгылоуп, Амшын Еиқәа иҭоу аԥсыӡ абри аиқәырхара азыҳәан иара амаҷхара иаҿуп. Абри ҳаргьы иахьынӡаҳалшо аинформациа ҳауаажәлар рызнагара ҳҭахуп, еиҭа еиҳарак знапы алаку абри аԥсыӡ акра. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Ирма Амҷԥҳа Аԥсны афинансқәа рминистр актәи ихаҭыԥуаҩыс лыҟаҵара, Саид Гәбаз аминистр ихаҭыԥуаҩыс. Аԥсны асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд ахантәаҩыс дҟаҵоуп Бакәыр Бебиа. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵарамза 20 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апатриарх Кирилл имшира идиныҳәалеит. Шәара шәуаҩытәыҩсатә, шәдоуҳатә ҟазшьа ҳаракқәа, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра уахәаматә ԥсҭазаара аиӷьтәра иацхраауеит. Ҳҳәынҭқаррахь иаашәырԥшуа азҿлымҳара акәзар, Аԥсны ауааԥсыреи анапхгареи ҳаҭыр ақәырҵоит ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿ. Рауль Ҳаџьымба агәрагара ааирԥшит ҳаиашьаратә уахәамақәа рыбжьара аизыҟазаашьақәа аԥхьаҟагьы ишыӷәӷәахо азы. Аԥҵарамза 21 рзы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылоуп 14 зҵаара. Зегь раԥхьа инаргыланы иахәаԥшхоит Аԥсны Аҳәынҭқарра 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект. Ирыхәаԥшхоит атәанчаратә арепатриациа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа, амҩатә амедицинатә бгаԥса, асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфондқәа рзы Жәлар Реизара ақәҵара апроектқәа. Иара убас ахатәтәрахьы иаҵанакуа аҳәынҭқарратә обиектқәа инхарҭәаау рсиа ашьақәырӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵарақәа рзы ажәахәқәа ҟаҵахоит. Аԥҵарамза 20 рзы 85 шықәса ҵит Аԥсны жәлар рпоет, апрозаик, адраматург, апублицист, Аԥсни СССР-и Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз Нели Ҭарԥҳа диижьҭеи. Раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәыс поетесса дышқәыԥшыз ажәеинраалақәа рыҩра далагеит. Раԥхьатәи лажәеинраалақәа акьыԥхьаҿ ицәырҵит 1952 шықәсазы. Раԥхьатәи лҩымҭақәа реизга ҭыҵит 1954 шықәсазы. Нели Ҭарԥҳа илықәҿион апрозеи адраматургиеи ржанрқәагьы. Лпиесақәа ирылхны Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы аспектакльқәа ықәдыргылахьан. Апоетесса ллагала дууп ахәыҷтәы поезиаҿгьы. Иара убас аԥсшәахь еиҭалгахьеит иеиуеиԥшым аҳәаанырцәтәи авторцәа рҩымҭақәа. Нели Ҭарԥҳа лырҿиамҭақәа аԥсуа литературазы хәы змам малны иаанхоит. Нели Ҭарԥҳа сара схаҿы дшаанхаз, сгәалашәара дшаанхаз ҳәа ус аҳәара са сзын хәыҷык имчуп, избанзар уи сыԥсҭазаараҿ дшаанхаз ауп. Иахьа уажәраанӡа лара дыҟаӡам, аха цәала-жьыла, гәыла-ԥсыла, доуҳала са сзыҳәан лыԥсы ҭоуп, дыҟоуп, сыԥсҭазаара далахәуп. Исгәалашәоит, ханатәгьы Саҭанеи Гәашьа длыдкылан лыӡбахә рҳәон. Иахьа усазҵаауазар, Саҭанеи Гәашьа лаасҭа дызладуузгьы ыҟоуп, избанзар Саҭанеи Гәашьа зегь иреиӷьалшьоз адунеи аҿы дылзымхьчаӡеит, дылцәыршьит. Ари Нели Ҭарԥҳа дызланагалаз алитература насыԥс илоуз лыԥсҭазаара мҩаҿы иарбанзаалак цәыӡ ҳәагьы лмоуӡакәан, лара лышьҭахьгьы аҿар гыло, лара бзиа дырбо, лара илҿыԥшуа иҟалаз рацәаҩӡоуп. Азыҳәан уи аамҭагь даиааит, аиааира лгеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьа исгәалашәо маҷзар ҟалоит, аха дызлахәымыз иарбан акгьы ыҟаӡамызт. Амилаҭ хақәиҭра қәԥароума, даҽакума, даҽакума, абираҟ кны аԥхьа дгылан сҳәаӡом, аха дахьгылаз аҭыԥаҿ есымша абираҟ ыҟан, есымша аԥсуара лыхьчон, Аԥсны лыхьчон, лҩымҭақәа рҿы мацара акәымкәа, лхатәы, луаҩытәыҩсатә позициагьы убас иҟан. Дыџьбаран ҳәа анырҳәогьы ыҟоуп, аха сара уи дыџьбараны са дсымбаӡеит. Амала лара лыгәҭакы, лара лхықәкы нылмыгӡар луӡомызт. Нели Ҭарԥҳа диижьҭеи 85 шықәса аҵра инамаданы, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи лара илызку адырраҭара. Ҳаҳҭнықалақь агәи, Ешыра араиони, Алашарбага аҳаблеи иаарласны еиԥҟьарада ӡыршәтәла еиқәыршәахоит. Ешыра ақыҭан ҿыцны иргылоу аҩбатәи аӡыҭгагатә станциа ахыбра ахархәарахь ирыҭахоит мчыбжьқәак рыла. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа астанциа аусура иалазырго афымцацәаҳәақәа мҩаныргахьеит. Аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ешыра ақыҭан аҩбатәи аӡыҭгагатә станциа ахыбра аргылан иҳаҩсыз ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа рзы. Ахыбра ухы иузамырхәо иахьажәыз иахҟьаны, иҿыцны аргыларазы 2017, 2019 шықәсатәи аинвестициатә программа акомплекстә план иалаҵан. Ҩышықәса ирылагӡан ахыбра ҿыц аргылоуп, иқәыргылоуп ҳаамҭа иақәшәо аӡыҭгагатә мыругақәа фба. Ара уаанӡа, нас, ажәытәтәи аан хцырак ҳамазҭгьы ус зуаз, нас, анасосқәа, уажәы фцырак ҳамоуп, фба, уи хԥа ус руеит есымша. Егьырҭ, нас, арезерв ҳәа изышьҭоу, акы, нас, хәыҷык акы ахьыма, ма подшипник акы ахьма, нас, аҭагылазаашьа убыс иҟоуп, изгәамҭаӡо егьи иахьа аиасра. Ушьҭа мчыбжьык аҟара ҳзаанхеит, ушьҭа, нас, амза аанҵәаанӡа иуҳашьҭуеит. Ҿыц иҟаҵоу анасосқәа ҿыц иқәгылоуп, афымцеихшарҭа ҿыц иҟаҵоуп. Аӡыҭгага аусура иалагарц азы астанциа ҿыц аҟынтә ицо аӡымҩангага ҿыцқәеи ажәытә ӡымҩангагақәеи еиԥшьтәуп. Уи азы амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал аусзуҩцәа шьыжьы инаркны аус руеит. Абыржә абра ҳахьыҟоу, абри анасос аҿыцны ҳмыргылт, атруба неиуеит, аӡымҩангага абри атруба убра инеиуеит. Аха ажәытә макьана иаҳзаанкылаӡом, ажәытә аанаҳкылар агород аӡы роуӡом. Убри азын ҳа абыржәы аамҭала еиԥыршьоит, аҿыци ажәытәи еиԥыршьоит. Нас аамҭа анцалак абра пусконаладка ари аҿыц анасосны аус анаулак, нас иаанкыланы аиҭа амни ажәытә наҟ иҿаҳҵәаны, иара аҿыц атрубала ицаратәы иҟаҳҵоит. Астанциа аушьҭразы Амшын Еиқәа афымцамч имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргеит мызкы-бжаки рыҩныҵҟа. Афымцеихшарҭа Аҟәа ҩба аҟынтәи 10 километрак инареиҳаны ашьаҟақәа ргыланы афымцацәаҳәақәа мҩаныргеит. Ҩ-цәаҳәакын ицо афымцалашара, еиҳаракы 20 киловольтк иҟоу афымцалашара ҳаргылеит, зегьы ирҿыцны иргылоуп. Абри аусура еиԥҟьаргьы, иаҳҳәап, цәаҳәак еиԥҟьаргьы, даҽа цәаҳәак ала еиҭашьақәгылартә убыс ирманшәалан иҟоуп иахьатәи аамҭазыҳәан. Абри иаакәыршан инхо ауааԥсыра Аҟәа араион аҟны Гәымсҭатәи ақыҭа, Гәымсҭа ақыҭа, аишьцәа Езгәбаиаа рымҩаду ҳәа иҟоу абра имҩасуа, Ешыранӡа, Ешыра аӡнырцәгьы ицоит. Абра иҟоу аҳәынҭқарратә обиектқәеи ауааԥсыреи абрахьынтәи алашара роуа иҟаҳҵоит еиԥымҟьарада. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа ражәақәа рыла, ҩымш ирылагӡаны ихҭыркәшоит араҟа имҩаԥысуа аусурақәа. Ешыра ақыҭан аҩбатәи аӡыршьҭыгатә станциаҿы иҿыцны иргылоуп афымцеихшарҭа ахыбрагьы. Абри ижәбо атрансформатор, абри еснагь аус зуло акы акәхоит, аха иҟоуп даҽакгьы, даҽа хыбрак аҿы, уи резервтә трансформаторхоит. Аԥҵара 20 ашьыжь инаркны хәылбыҽханӡа ҳаҳҭнықалақь агәи ажәытә ҳаблеи, егьырҭ араионқәеи ӡыда иҟан аӡыҭгагатә станциаҿы ицо аусурақәа хыркәшахаанӡа. Аӡыканал аусзуҩцәа изларҳәаз ала, ҳаԥхьаҟагьы аӡы ааныркылар акәхоит, аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра ачҳара аадырԥшырц, арҭ амшқәа рзы аӡы аҟамзаара иахҟьо ауадаҩрақәа рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҿы имҩаԥысит Аԥсны Аконституциа рыдыркылеижьҭеи 25 шықәса аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Аконституциа иазкыз аконференциа аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыр иазгәеиҭеит ари адокумент аҳәынҭқарра аргылараҿы акрызҵазкуа акәны ишыҟоу. Ишаҳдыруа еиԥш, ҳаԥсадгьыл аҿы кыр шықәсала амилаҭ қәԥара иабзоураны, иара убас Аџьынџьтәылатәи аибашьра ашьҭахь Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылт Аконституциа 1994 шықәса рзыҳәан. Иҵит 25 шықәса. Убри Аконституциа ишаҳәо еиԥш, ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа ихьыԥшыму, идемократиоу изинҳәынҭқарроуп ҳәа. Ааи, ҳконституциаҿы ус иануп, аха иарбан шьаҿақәоу иҟаҵоу убри аҳәынҭқарра аргылараҿы? Ҳаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа абри аконференциаҿы ҳалацәажәоит. Аконференциа иалахәын Шәачантәи астудентцәа. Дара ззааҭгылаз ажәахәқәа рызкын Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа злеиԥшу, насгьы еиҩырго. Было выявлено, что при сравнении оснований задержания лица в законодательстве Российской Федерации и Республики Абхазия имеет почти идентичный характер. И в связи с этим мы предполагаем, что недостатки в законодательстве также будут схожи. Данный вопрос рассматривается как одна из актуальных проблем современности, поскольку на практике можно встретить случаи нарушений определённых нормативно-правовых предписаний, которые регулируют порядок и проведение задержания. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аспециалитет аҿы аҵара зҵо Лана Ԥарцхалиаԥҳа лажәахә темас иаман Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ахарамзаара апрезумпциа апринцип алыршара. Ари аусумҭа аҭҵаарадырратә напхгаҩыс дамоуп арҵаҩы еиҳабы Рада Дгьебиаԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциаҟны иарбоу аиашаӡбара апринцип хадақәа ируакуп ахарамзаара презумпциа апринцип. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵара аиашареи азакәанреи агәқьиареи рпринципқәа шьаҭас иамоуп. Ус анакәха, зхара шьақәыргылам ауаа рхы рақәиҭра алнаршоит. Уи ауп изыбзоуроу ахарамзаара апринцип иамоу аҭыԥ ҷыдагьы. Уи ааԥшуеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа 29-тәи ахәҭаҷаҿы. Уаҟа иаҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аус ауеит ахарамзаара апринцип. Ахара здырҵо ахара имам ҳәа дыԥхьаӡоуп, ахара шиду еилкаахаанӡа, азакәантә мчы зухьоу аусбаратә лахьыҭарала ишьақәыргылахаанӡа. Ахара здырҵо ахара шидым ашьақәырӷәӷәара иуалӡам. Иреиҳаӡоу азинтә мчы змоу аҳәынҭқарратә закәан хада иазкыз аконференциаҿы иҟан еиуеиԥшым ажәахәқәа. Урҭ рҿы иазгәаҭан Аконституциа ишалнакаауа аҳәынҭқарра азинтәи, аполитикатәи, аекономикатәи системақәа рышьаҭақәа. Ауаҩы хаҭалатәи ихақәиҭра ҵак ду змоу зинуп. Уи аарԥшуп жәларбжьаратәи азинтә мцақәа рҟынгьы. Уахь иаҵанакуеит ауаҩы изинқәа рзы зегьы еицырзеиԥшу адекларациа, атәылауаҩратәи аполитикатәи зинқәа рзы жәларбжьаратәи апакт уҳәа убас егьырҭгьы. Уаҟа ирну ааԥшуеит ҳҳәынҭқарра Аконституциа аҵакаҿгьы. Ус ахәҭаҷ 11 иҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра еицызхаҵоу жәларбжьаратәи азинтә актқәа ирықәныҟәоит ҳәа. Аконституциа 13-тәи ахәҭаҷ акәзар, уаҟа аԥсҭазаара ахақәиҭра, алакьымсзаара, хаҭалатәи амазара аконституциатә зинқәаны иазханаҵоит. Иҳәоу аконституциатә зинқәа рыхьчара иазкуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аҟны иаҳԥыло ахәҭаҷқәагьы. Ауаҩы хаҭалатәи ихақәиҭра иаҿагылоу ацәгьоурақәа рахь иаҵанакуа ахәҭаҷқәа иреиуоуп ауаҩы иаӷьычра, закәандарала ахақәиҭра алхәдатәра, ауаа рылахәҳахәҭра, атәиџьа ахархәара, закәандарала аԥсихиатриатә стационар ашьҭаҵара, абарҭ ацәгьоурақәа. Аконференциаҿы иззааҭгылаз ажәахәқәа азкын аԥҵара 26, 1994 шықәсазы Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аконституциа. Адокумент Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рыҟны аҭыԥ хада ааннакылоит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәара ӷәӷәа иахысыр акәхеит, дара хацәнамырха ирзықәԥеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд Аԥсни аполитикатә партиа Аиашареи Аҿиареи рзы Аԥсны Жәлар рфронти Владислав Арӡынба ихьӡ зху Алада Ешыратәи абжьаратә школ аҿы агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. Урҭ ашкол ҳамҭас иарҭеит аинформатика амаҭәар амҩаԥгаразы иахәҭоу акомпиутертә техника. Шьҭарнахыс ашкол аҵаҩцәа алшара роуеит амаҭәар апрактика аҟны амҩаԥгарагьы. Амоноблокқәа 10, апроектор, аполотно, акустикатә система, убасгьы апринтерқәа ҩба. Арҭ атехника ҿыцқәа шьҭарнахыс Алада Ешыратәи абжьаратә школ аҿы иаԥырҵараны иҟоу аинформатикатә уадаҿ рхы иадырхәалоит. Агәыҳалалратә фонд Аԥсни аполитикатә партиеи Аиашареи аҿиареи рзы Аԥсны Жәлар рфронт ари аҩыза аҳамҭа аҟаҵара ргәы иҭаркхьан шықәсқәак раԥхьагьы, аха уажәоуп ианалыршаха. Был такой директор школы Адгур Камунович Чеди. Адгур Камунович как-то меня попросил, когда увидел, что мы проводим такого рода акции, уделить внимание Ешерской школе. Я ему пообещал. Но, к великому сожалению, при его жизни я не успел это сделать. Наш фонд, наша партия не смогла вовремя сделать такой подарок, но мы свои обещания всегда держим и будем продолжать в том же духе. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Алада Ешыратәи абжьаратә школ аҿы аинформатика иазку ауада ҳәа хазы иҟам. Ари амаҭәар ахьырҭиуа ажәбатәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҿы ауп. Уи апроблема зыхҟьо хазы ауада аҟамзаара мацара акәӡам, ари ашкол аҿы дыҟаӡам хаҭала аинформатика зҭиуа. Ахәыҷқәа ари амаҭәар ирзаԥхьало аматематика арҵаҩцәа роуп. Уажәшьҭа ашкол хәыҷқәа ирымоуп алшара атеориа инаваргыланы апрактикаҿгьы рхы ԥыршәарц. Уи азы даҭахуп аинформатиказы арҵаҩы. Акомпиутерқәа ахьҳамамыз иахырҟьаны, акомпиутертә класс аҿы аурокқәа ҳзымҩаԥгаӡомызт. Убри азын аҵарадырра аҟәшаҿынгьы иҳарҭеит 10. Арҵаҩы дышҳарҭо абри аурокқәа амҩаԥгара рзыҳәан. Ари аҳамҭа сгәаанагарала иаҭаху маҭәахәуп ҳәа сыԥхьаӡоит ашкол азын, избан акәзар, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа рҵарадырра иазнарҳауеит. Ари ашкол акомпиутерқәа аман, аха урҭ ухы иаурхәартә иҟамызт, иашәхьан. 61-ҩык аҵаҩцәа ирымамызт алшара ҳаамҭа иақәшәо атехникала аҵаразы. Ашкол хәыҷқәа ражәақәа рыла, ари амаҭәар ахь еиҳагьы азҿлымҳара аадырԥшлоит. Ушьҭа ҳара аинформатика амаҭәар ибзианы иаҳҵар ҳалшоит. Ҳара ашкол хәыҷқәа даара ҳгәы иахәоит. Сара 11-тәи акласс аҿы стәоуп, аха егьырҭ ахәыҷқәа иҟоу уи даараӡа ирыхәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, даараӡа ҳаигәырӷьеит. 60 шықәса аҵара-ааӡара аус иазааԥсахьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, акыраамҭа ари ашкол анапхгаҩыс иҟаз Нина Грыԥҳа ахә ҳаракны илшьеит ашкол иарҭаз аҳамҭа. Ари аҵараиурҭа изныкымкәа ацхыраара арҭахьеит еиуеиԥшым афондқәа. Лара иазгәалҭеит, ас еиԥш иҟоу аҳамҭа ашкол хәыҷқәа рзы ишыцхыраагӡа духо аинформатика агәыбылра дыркразы. Уанӡагьы ацхыраара рҭахын, раԥхьа страничканы инаркны зегьы акомпиутерқәа ааҳзааргеит, егьаҳзааргеит, аха урҭ нас акрырхыҵит, иажәит. Уажәы иҿыцны иаажәгаз ибзианы иҟашәҵеит, даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ашкол ҳамҭас иацыз атехника, аинформатика амаҭәар рыҭара адагьы, уи ухы иаурхәар алшоит еиуеиԥшым акинофильмқәа, амультфильмқәа уҳәа дырбаразы. Агәыҳалалратә фонд Аԥсны иаԥшьнагаз ашколқәа техникала реиқәыршәаразы акциа аус ауеит 2015 шықәса раахыс. Иара афонд ахаҭа 10 шықәса ахыҵуеит. Афонд еиҳарак ақыҭа школқәа ирыцхраауеит. Алада Ешыратәи абжьаратә школ ҳамҭас иаҭаз атехника иашьашәало ауада азеиқәыршәара ргәы иҭоуп аҵараиурҭа анапхгара аамҭа мгакәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Быстраков, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥҵоижьҭеи шәҩыла ҳтәыла ахәыҷқәа рыхәышәтәра иацхраахьеит. Иахьа зыӡбахә ҳамоу ахәыҷы Сабина Ԥачлиаԥҳагьы ацхыраара дазыԥшуп. Ауааԥсыра рыбзоурала афонд иахыԥхьаӡало аԥара лара лыхәышәтәразы макьана иазхом. Сызцалак сыҵәахы. Сабина Ԥачлиаԥҳа 7 шықәса роуп илхыҵуа, аха уажәнатә ахәыҷы илдыруеит иарбан занааҭу ианлызҳалак иаалылхуа. Рыцҳарас иҟалаз ахәыҷы дычмазаҩуп, асколиоз ҳәа изышьҭоу абӷа ачымазара аԥшьбатәи аҩаӡара лымоуп. Лара ианлызҳалак дырҵаҩхарц, лгәыхәтәы наӡарц ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп. Сабина лҭаацәа ахәыҷы рацәа змоу ҭаацәа роуп, убри инаҷыдан, рсоциалтә ҭагылазаашьа иалнаршом ахәыҷы зыхә ҳараку аоперациа лзыҟаҵара. Агәыҳалалратә фонд «Кьараз» Кама Гәыԥиаԥҳа лыбзоурала ахәышәтәырҭақәа рахь ирацәаны данаҳгахьан. Аха убри аанӡа дшьақәгылеит, ахәыҷы аоперациа ҟамҵакәа ԥсыхәа амаӡамкәа абас иҟоуп уажәы. Егьыс агәыҳалалратә фонд «Ашана» шәыцхыраарала, шәыбзоурала иахьатәи амшала абриоуп абрагьы ҳазгылоу, иҭоуп, идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, ацхыраара ҟазҵо зегьы 700 000 еидкыланы. Ҳхәышәтәыртә положениегьы ыҟаӡам. Сабина ашкол ахь дныҟәоит, уажәы аҩбатәи акласс аҿы дтәоуп. Бзиа илбоит асахьаҭыхра, иара убас ажәеинраалақәа рыԥхьара, ашәаҳәара. Мамзышьха, Мамзышьха, Багәаиа ҳдоуҳа, дықәаҵеит ԥыхха, уа уҵакаха. Сабина Ԥачлиаԥҳа илзыԥшуп Новосибирск ақалақь аҿы атравматологиа, аортопедиа, анейрохирургиа рыхәышәтәырҭаҿы. Уи лыхәышәтәраз макьана иеизго 137 650 мааҭ роуп. Ԥачлиа Сабина лҭаацәа ҩымз раԥхьа ҳара ҳфонд ахь иаҭааит, ацхыраара рҭахын дара. Ҳаргьы излаҳалшоз ала, аамҭа хара рацәа имгакәа, ацхыраара раҳҭартә еиԥш алшара анҳау, абас еиԥш, аусқәа мҩаԥаҳгоит ацхыраара рыҭаразы. Нас, дара рҭаацәа ас еиԥш иҟоу аԥара рзеизгаӡом рхала, 700 000 инеиҳаны иаҭахуп, операциа аҟаҵара азыҳәан. Ҳара дҳашьҭоит ахәыҷы Новосибирск иҟоу ахәышәтәырҭахь, уа аоперациа даараӡа иуадаҩу операциа мҩаԥгатәхоит. Сабина ахәыҷқәа зегь реиԥш ашана агәра лгоит, лгәы хыҭ-хыҭуа ашықәс ҿыц дазыԥшуп. Са сҭахуп аҵаа бабаду акьанџьа сиҭеит. Аҵаа бабаду ахәыҷы акьанџьа лзааигап, ҳаргьы ҳаидгыланы Сабина лыхәышәтәра ҳацхраап, иаашәышьҭла ажәа Добро отел 5050 ахь. Еицеиқәҳархап, иҳарлахҿыххап ахәыҷы лыԥсҭазаара. Наала Қаиԥҳа, Инала Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵарамза 31 азы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит. Уахынла 3-8, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.